Ndikulandireni amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa. Choyamba tipepese kunena kuti tinasowa masiku awiri atatu tikuthamangathamanga pa ground chifukwa chonoti mbali ina yabomaso nayo ili kalikiliki kuzafuna kuti ibere mavoti. Nde ifeso ngati ali Limpopo FM ndi timu yathu tikuyesanso kuthamangathamanga kuti tipeze njira yotetezera kaberedwe kameneka kuti kubera kumeneku kusatheke. Azathutu apita pamwamba. Ife sitikugwirisira ntchito ndalama, ife tikugwirisira ntchito maphunziro athu kuti titeteze dziko la Malawi mkamwa mwa mikango. Azathuwa akugwirisa ntchito ndalama kupereka kuma mabungwe osiyanasiyana, kupereka kwa maziphunzisi, kupereka ku polisi, kupereka maiko osiyanasiyana. Cholinga chawo akufuna kuti ateteze boma. Choncho amalawi ndifuna ndikupempheni ngati mukuona masiku awiri ali Limpopo sakupezeka, tikuthamangathamanga tili pa ground kuti titeteze ziko. Ndikuyankhula pano crew ya Limpopo FM yambiri yachokapo ili ku Nigeria kumene ikugwira ntchito kuti nayonso iphunzire kuti tingateteze bwanji kuti anthuwa asabere, nanga siwowa akuti ateteza bwanji kuti asachoke mboma. Ndiye ife tikufuna titeteze kuti iwowa achoke mboma koma mavoti asabere. Ndiye zonsezo tikuzipanga pa Limpopo FM ndi timu yathu anyamata osiyanasiyana ena tatumizaso maiko ena kuti akaphunzire. Amalawi tikufuna tikuchiteni ashua. Tikuona misonkhano ya MCP kuli azimayi amene akuyankhula kuyankhulatu kwenikweni kuja nkumazifunsa kuti kodi mzimayi uyuyu mwala umene waponda ndi uti. Musadandaula Malawi nanga sakufuna kuadyera azibambo wa makobiri kugwirisa ntchito ma research yawo. Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa akuti osatekeseka kunena kuti boma silimaluza. DPP inaluza bwa, DPP inaluza bwanji. Njira yomweyo imene inaluzira DPP, MCP njira yomweyonso aluza. Muli pano pa Limpopo FM kuti tikuzena Malawi kwa bwanji ndi ndalama zochuluka bwanji zimene zaperekedwa ku Israeli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Akuti kumalinyadira kale munthu, kumalinyadira kale lako. Taziona zulotu anapita kukasegulira makola a ng'ombe kale lawo limene lolo monga munthu anali mbusa osamayiwala kumene ukuchokera. Muli bwanji
superintendent, senior superintendent Kefesi, komanso Francis Salikan Banda, Moses Busiri, komanso deputy commissioner Kanzenga. Amene mwaja ndalama za training ku polisi. This is Comrade Tajwa for Popo FM. Amalawi chigawo cha kumama kuno ndi sakutaiseni nthawi ena muli business, ena muli office, ena muli malo osiyanasiyana. Chigawo cha kumama kuno tafuna kukuziwisani kuti ndrama zokwana 1.7 million US dollars yaperekedwa ku Israeli kuti azabere chisankho. Ndramazi zaperekedwa kuchoka ku boma la Malawi kupita ku Israeli, ndipo banki yathu ya reserve yasanduka nyumba ya MCP. Kumeneso banki imeneyi yatumiza ndalama zokwana 6 million US dollars ku kampani ina ya Israeli Weapon Industry Limited. Pamene anthu akudya chitedze, boma la Malawi likukwanisa kutumiza ndrama yokwana 1.7 million US dollars ku Israeli kwa pasama Israelisti kunena kuti azathandizire kubera chisankho, ndipo akwanisa kuperekaso ndrama ina yokwana 600 US dollars ku kampani ina ya ku Israeli imene imapanga weapon, Israeli Weapon Industrial Limited. Ndrama yokwana 6 million US dollars. Pamene anthu kumachinga akufa ndi njala. Amalawi ndeu kumati boma limene lili tizalivotereso. Amalawi nonse akufuna kwabwino, tithandizeni pali mpopo. Tufuna tizagwire ntchito kuti amenewa tithane nawo asazabere kulibe kubera chisankho. Iwowa akupita ku Israeli, ifeso ena sotatu mizaso ku Israeli konko. Ndicho linga chonena kuti dziko tilipulumuse. Ife akutigwirisa ntchito ndi Mulungu, ife sikugwirisa ntchito ndalama. Ndeti kuti ndalama za nkhani zimene zikanathandiza Amalawi kugula kandi mankhwala mzipatala, kugula chimanga, zatumizidwa ku Israeli. Ndicho linga chonena kuti azabere mavoti. Nde gulu limene liloyamba lalandira ndrama za ku Israeli kuti azabere chisankho apasa 1.7 million US dollars. Ndipo gulu lina imene ndi kampani imene imapanga weapon yapasidwa 6 million US dollars. This is Comrade Daniel on Limpopo FM. Kwangabu Zulo, Kwangabu, andu anasonkhana pa Ngabu Secondary School kumene kunapita president wa dziko kukaonongaso ndrama. Kumene kuso waonongakoso ndrama zokwana 700 million. Amalawi 700 million yaonongeka kwa Ngabu. Andu akudya chiteze. Nde akupita kumbulanje, akupita kutcholo, akuti ukapasa anthu 2,000, 5,000 kwacho yachani. Andu akumbulanje, tcholo, Chilazulo, Zomba, Balaka, ndalama zimene zikubwera zaulelezi. Akandireni abwerere nawo azikazidya kukasiya komweko. Amalawi dzulo anthu anasonkhana okwana 226 kwa Ngabu kumene a president anapita ku Chikwawa. Ndipo kumeneku kunali ma headmaster
aku primary okwana 182 komanso ma headmaster ama secondary school okwana 27 komanso kunali ma PAA mapeya 17 amene akupanga gulu loseli 226 ndipo kumapeto kwake anthu osewa apasidwa ndalama m'maenvelope kwanyengerera kwauza zonena kuti azavotereso Chakwera. Funso inuyo maziphunzitsi, Chakwera walichitira chani dziko la Malawi? Chakwera wachita chani kuchikwawa cholozeka chimene anthu atabwera ndikufunsa kuti Chakwera apanga chani? Ndi chani chimene mungalozere? Maziphunzitsi, be careful, musaligulise dziko la Malawi kwa anthu oyipa ngati amenewa, anthu amene amupha Chilima whether we like or not. MCP yapha Chilima, MCP yapha Maisa Nil Muluzi, MCP yapha anthu onse anali mu ndege. Ngati iwo akukana kunena kuti sanaphe, abwerese maumboni. Ife maumboni onena kuti anthu amenewa apha Chilima tili nawo, zithunzi tili nazo zikuchita kusonyeza kuti anthu anakhapidwa ndi nkhwangwa. Alipo msanga wina wake amanduza sono tuzingo ndipempherera Mulungu akangondiuza, Mulungu akangondiuza kuti mutumizire Comrade Mtanyiwayo mavidiyo amalawi, kuli mavidiyo amene anajambulidwa kuchikangawa anthu achakupanga zimenezo. Kunalitu anthu amakuonani koma inu mmaona ngati simmaonedwa. Ndezichitika ena athawa mziko 2025 ndrama zimene akuzipereka ku Israeli sizigwira ntchito chifukwa enawa akhala ena atapenga misala. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwayo. Nkhani inayo mvesa chisoni imene ndili nayo chigawo cha kumama kuno ndi nkhani imene ya ku department ya ku police Amalawi. Ndizo mvesa chisoni kunena kuti bungwe la UNDP linapereka ndalama ku polisi ndicho linga chothandizira maphunziro okhuza kukonzekera kwa chisankho 2025. Ndipo muchipangano a UNDP wa anapereka ndalama, ndipo mu mgwirizano wawo anagwirizana zonena kuti wa polisi aliyense akuyenera kulandira kapena kuzapasidwa ndalama zosachepera 540,000 akamaliza maphunzirowa. Zimene zikutanthauza kuti pasiku wa polisi wina aliyense amene ali kumaphunziro amene akukonzekera chisankho pasiku akuyenera kulandira ndalama yokwana 90,000. Nde mukaipanga 90,000 pa masiku 6 ikutipasa 540,000. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti azikuluakulu ena a polisi anapita kukauza anthu amenewa kunena kuti pa ndalama imene akupasidwa 540,000 wa polisi wina aliyense achosepo ndalama yokwana 210,000. Ndalama imeneyi ndi ya zakudya. Pamene a UNDP wa pa ndalama yokwana 540,000 anachita include transport komanso chokudya. Ndikunena kuti wina aliyense apasidwe ndalamayi azigula zakudya yekha mmene iyeyo akufunira. Tilitu pa Limpopo FM. Amalawi anthuwa amachoseredwa ndalama
yokwana 210,000 yomwe akuti ndi yachakudya zomwe zikusemphana ndi mgwirizano wa UNDP. Ndetu kufuna tiziwe wadya ndalama zimenezi ndi ndani, wadya ndalama zimenezi ndi ndani. Titapanga masamu athu kwapezeka ndalama yokwana 100 miliyoni yadyedwa, ndalama yokwana 100 miliyoni imene ikanatha kupita kwa anthu amene amaphunzira maphunziro oyendesa chisankhowa, ndipo aliyense amalandira 330,000 m'malo mwa 540. 210 atanamiza kunena kuti ndiyo kudya. Kuonjezera apa apolisiwa sanapasidwe ma transport allowance. Chikhalire nicho aliyense anayenereka kuti apasidwe ma transport allowance. Koma apolisi akumtakataka ndi akumalangeni apolisi amenewa anavuta, anaitanisa ma transport awo ndi kupasidwa. Apolisi amene sanapasidwe ndalama za transport ndi apolisi amene akupangira ma training awo kulimbi komanso kuzomba. Tikupempheni apolisi nonse mopanga ma training kulimbi ndi kuzomba muitanise ndalama zanu za transport, chifukwa a UNDP china chilichonse anasainira kuti anthu apasidwe ndalama ya chakudya, ya accommodation komanso ya transport. Ndalama yonse ikawerengesedwa inali 540,000. ndalama yokwana 100 miliyoni, ndalama yokwana 100 miliyoni yabedwa. Anthu amene aba ndalama imeneyi ndi senior superintendent Kefes amene aja ndalama imeneyi, a Francis Salikan Banda ndamene aba ndalama imeneyi, a Moses Bushiri amene wani ma superintendent, a Moses Bushiri komanso deputy commissioner Kanzenga ndamene aja ndalama imeneyi. Ndalama yokwana ya anthu omwe anali kuma training 350, anthu amene anali ku training school anali 350. Then ndalama yadyedwa yokwana 100 miliyoni. Boma lokuba azisogolera ku polisi okuba, ndengati wa polisi akuba ata akamange munthu nda Amalawi ndi pamene musifuse kunena kuti boma limene tili naloli silingatithandize, silingatipindulire. Kodi mwamva matelefoni aja abwera atu, matelefoni akaluwa abwera. Amalawi matelefoni amene anatengedwa akamlepo Kaluwa, telefoni ya Boni Kalindo, matelefoni awiri a Boni Kalindo, telefoni ya akamlepo Kaluwa, telefoni ya Mbusa, matelefoni onse amene analandidwa aja tasimikiziridwa kunena kuti mafoni onse anali ku Zimbabwe, akuti kwa ma specialist a IT kuti akafufuze kuti kodi akamlepo Kaluwa amalumikizana ndi ndani, a Boni Kalindo amalumikizana ndi ndani. Ndipo Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti matelefoniwa apangidwa zosapangidwa, nde utenga upite kwa akamlepo Kaluwa kunena kuti musapite kukatenga telefoni. A Boni Kalindo matelefoniwo atengeni katayenye mnyanja, musagwirise ntchito. Chimene achipanga simukuchiziwa ku matelefoni amenewa. Mbale wanga Mbusa wakumpoto, chonde mongo kukondani anthu inu. Matelefoniwo asiyeni kuluza moyo ndi kuluza telefoniyo, kuli bwino kuluza telefoni kusiyana ndi kuluza moyo. Lero tikwalirira achilima, mwina achilima
akanatuluka mu mgwirizano mu nthawi imene Amalawi takhala tikulira kuti tulukani mu mgwirizanomo. Mwina atungutheka imfa yachilima ipanalibe, koma Amalawi taonani taluza achilima. Tisaluzenso anthu ena mu njira zophedwa mosadziwika bwino. Akamulepo Kaluwa, Boni Kalindo, komanso abusa kumzuzu, matelefoni musagwiritse ntchito. Olo mungapangidwe komvisi bwanji, kaya mupasidwa ndalama za mtundu wanji, musatenge matelefoni wa asiyeni. Chimene anatengera foni ya Akamulepo Kaluwa akuti m'maganizo mwawomo akuti Limpopo FM mwini wake ndi Kamulepo Kaluwa. Somvesa chisoni chigawo chakum'mawa wa Malawi nditha kukusimikizirani kunena kuti Limpopo FM titatenga manambala onse Akamulepo Kaluwa ndikuatenga ndikuaika mu system yathu, tinapeza zonoti manambala onse anahakidwa. Mmodzi amene wakhala akuwasaka kwambiri Akamulepo Kaluwa kuti athane nawo ndi Kenneth Kaleng'oma, Akunkuyu, Ankaka, Richard Chimwendo, Hale Nkandawire, anthu amene wawatapeza mkati mwa system ya foni ya Akamulepo Kaluwa. Foni ya Akamulepo Kaluwa inapangidwa haki ndipo amalondeledwa kwina kulikonse. Every step imene Akamulepo Kaluwa amaenda amapeza zonoti anthu wa anali nawo. Koma mukusiwa chana Amalawi, ili ndi dziko, ilitu ndi dziko. Ife tinaitenga foni ya Kaluwa, nambala ya Kaluwa, ndi mmene tapeza zonse ndi Amalawi. Ife Limpopo FM tufuna tikusimikizireni chimene tikupempha kuchoka kwa inu ndi mapemphero kunena kuti Mulungu atisunge kuti tizateteze dziko. Musayiwale kunena kuti programu ya lero ya kum'mawayi akutipasira ndi aja A4 Regions Organization amene ntchito yawo ndi kumenyera ufulu komanso kuthandiza anthu amene ali ovutika, anthu amene akusowa thandizo mu nthawi imene akuyenereka kuti apeze thandizo. Komanso programu iyi atithandizira ndi aja Amalawi First chigawo chakum'mawa kuno. Pamene ndikufuna kuchoka pa Limpopo FM, ndikufuna ndipemphe Amalawi akufuna kwabwino kunena kuti A4 Regions Organization ndi executive team yonse akonza ndondomeko zonena kuti chifukwa chonena kuti boma lalephera, boma likulephera kuthandiza anthu ovutika, A4 Regions Organization akufuna apite kumadera kumene anthu akudya chiteze kuti akapase chakudya. Komanso aja Malawi First akusowa thandizo lanu kuti muwathandize ndi cholinga chonena kuti akathe kufikira anthu amene akudya chiteze. Amalawi nonse akufuna kwabwino, tiyeni kuti tipange limodzi tayamba kale kulandira matumba achimanga onena kuti tikathandizire abale athu amene akuvutika ndi njala, amene afika pokudya chiteze chimene angakhale agogo athu alisiya dzikoli sanadyepo chiteze. Koma lero munyengo imene tili ndi mtsogoleri amene akuti woopa Mulungu, lero Amalawi tikudya chiteze. Choncho tonse amene tifuna kupereka thandizo lathu, perekani thandizo ku A4 Regions Organization komanso ku Malawi First. Thandizani thandizo lanu mmene mungathandizire ndi cholinga kunena kuti anthu amenewa akafikiridwe, ndipo manambala akhala akuyenda kunena kuti muwathandize anthu amene muli ku Malawi. Mukhoza kutumiza thandizo lanu ku 09938799955. mukatero muyankhulana ndi a treasure
4 regions organization. Tibwerezenso ino amene mufuna kuthandiza thandizo lanu ku 4 regions organization kuti tikawafikire azathu amene akudya chiteze. Nambala yake 09938799955. Mukatero thandizo lanu lafika ku 4 regions organization. Amene mukufuna kuthandiza kugwiritsa ntchito Malawi First, mukhoza kutumiza thandizo lanu ku Malawi First pogwiritsa ntchito nambala iyi 099650487. Nambala ya Malawi First 099650487. muyankhulana ndi treasure wa Malawi First. Osayimba kuti timati tikumane pakuti zauchifamba ayi. Mungotumiza thandizo lanu ku manambala amenewo. Inunso amene muzilandira thandizoli osalola kukakumana ndi munthu pa msewu pajatu kulachina dala kadula pajatu kulachina who is who asamba kukuitanirani pa msewu ndi ukakupangani chipongwe. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Amalawi akufuna kwabwino tiyeni athandize Amalawi amene akuvutika dziko lonse. Sikumachinga kokha, kutyolo akuvutika, kunsanje akuvutika, kuchikwawa akuvutika. Pomaliza afumu atengani ndi president a dziko agwirizana zolanda malo kwa mbumba ina kunsanje. Posachedwa mumva president akuti akukayika mwala wa maziko. Malo achita kulanda without compensation, without consultation. Kwapeza ainake amalo ndikuauza zonoti malo watufuna tipange izi ndeboma lipanga izi zimene zikuchitikatu muziko mwathu. Ndikatero ineso tisiyane pomwepa alinanga ya Mai Joyce Chisolo imene ndibwera nayo chigawo cha kumadzulo chifukwa cha nthawi pa Limpopo FM. This is Comrade Tanywa. Mesa ndina kuchitila zabwino zochuluka ineyo kakale kuti ukale mfumu ndina kunyamula ndine mandipela kumbo kufangati ebe mayo kundipela kunkalango kodi ndina bisalomu manozimu wanga kufula pasi panthaka mayo ngafela nkondo ya bale kaini kodi achirima ikusi okumudisa Malawi ndikamulanzela kumamba machembelo wabwere baiwe ndi banja lawo ulinde songa mzimu yangu naye nibwere pamutu pabo kodi mulungu wanga muweruza bwanji apa Amalawi pamene tikutumiza nkhanga zaona zimenezi tikutumiziraniso ni marisiti amene muone aboma atumizira ndalama ku Israeli. Timanena zinthu za umboni osangoti kungokamba iyayi.
apa odi mulungu wanga uweruza panji apa ife nzeru ilibe nsoma yango tufuna chilungamo chioneke maifa ya South Stream tinagwesa ndege tufunanso depends on the platform Global FM yachina comrade mchanyi fuzani ndikuusa ziko chilungamo pempenso bakiri Blues TV fuzani auseni amalawi chimene chinapa advice president chomwe tikufuna chilungamo chioneke wakumbukiza malawi ndikamunozelako chioneke matembero wabwere paiwe ndi banjala uzindisona mizimu yanu naye nibwere pamutu pako